أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. Simak Radio Roja Bogor 100.1 FM, Radio Roja Majalengka 93.1 FM, Radio Roja Palu 101,8 FM, dan Radio Roja Bandung 104.3 FM. Menebar cahaya sunnah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله لا نبي بعده. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله
وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد أيها المسلمون رحمكم الله أجمعين. Jamaah sidang Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Imam Abu Dawud meriwayatkan di dalam sunannya di Kitabul Adab dari jalan sahabat yang mulia Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu wa ardhah dengan sanad yang sahih. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah berkisah tentang dua orang laki-laki dari kalangan Bani Israel, di mana kedua laki-laki tersebut dengan kondisi yang bertolak belakang. Laki-laki yang pertama adalah seorang ahli ibadah yang bersungguh-sungguh di dalam ibadahnya, sedangkan laki-laki yang kedua adalah orang yang bergelimang dengan dosa dan maksiatnya. Maka sang ahli ibadah senantiasa mengingatkan pelaku maksiat agar dia meninggalkan maksiatnya. Sampai datang suatu hari pelaku maksiat berbuat kemaksiatan dan dilihat oleh sang ahli ibadah tersebut. Maka dia pun berucap, "Wahai fulan, aksir, wahai fulan, tinggalkan dosa dan maksiatmu. Tinggalkan kesalahanmu. Kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Bertaubatlah kepada Allah Subhanahu wa taala." Kemudian sang pelaku maksiat berucap dengan lisannya. Dia pun berkata kepada ahli ibadah tersebut, "Khallini wa rabbi." Wahai fulan, biarkan antara aku dengan Rabbku. Biarkan maksiatku dengan Rabbku, dengan Allah Subhanahu wa taala. Abu'itha alayya raqiban? Apakah engkau diutus oleh Allah Subhanahu wa taala untuk senantiasa mengawasi diriku? Untuk senantiasa memata-matai diriku? Mendengar ucapan ahli maksiat tersebut, ahli ibadah merasa jengkel dengan ucapannya, merasa murka dengan ucapannya, sehingga terucap dengan lisannya, dia bersumpah dengan nama Allah Subhanahu wa taala, "Wallahi la yaghfirullahu laka." Wahai fulan, kalau begitu demi Allah, Allah tidak akan mengampuni dosa-dosamu. Atau dikatakan, "Wallahi la yudkhilakallahul jannah." Demi Allah, Allah tidak akan memasukkan engkau ke dalam surganya. Kemudian kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kedua laki-laki tersebut diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik pelaku maksiat ataupun ahli ibadah, keduanya diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian keduanya dihadapkan di hadapan Rabbul Alamin, dihadapkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berkata kepada ahli ibadah yang memvonis bahwasanya si fulan tidak akan diampuni oleh Allah, yang memvonis bahwasanya si fulan tidak akan masuk surga Allah Subhanahu wa taala. Kata Allah Subhanahu wa taala, "Ya fulan, akunta bi aliman au ala ma fi yadi qadiran?" Wahai fulan, apakah engkau tahu dengan keputusanku? Apakah engkau mampu merubah ketetapanku? Kemudian Allah Subhanahu wa taala berkata,
Dalam riwayat Muslim, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Man dzalladzi yata'alla alayya alla aghfira li fulan?" Siapa yang lancang bersumpah atas namaku bahwasanya aku tidak akan ampuni dosa si fulan. Kata Allah Subhanahu wa taala kepada hambanya, pelaku maksiat, pelaku dosa, kata Allah Subhanahu wa taala, "Udkhulil jannata bi rahmati." Wahai fulan, masuklah engkau ke dalam surga dengan rahmatku. Aku ampuni dosa-dosamu. Aku masukkan engkau ke dalam surgaku dengan rahmatku, dengan kasih sayangku. Sedangkan kepada ahli ibadah tersebut, Allah perintahkan malaikat-malaikatnya, "Idhabu bihi ilan nar." Masukkan orang ini ke dalam api neraka Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah. Hadis yang mulia ini jemaah yang Allah muliakan, memberikan pelajaran yang sangat besar bagi orang-orang beriman. Maka saudaraku yang Allah muliakan, di antara faidah terbesar yang bisa kita ambil dari kisah dua orang laki-laki tersebut, janganlah seorang mukmin merasa ujub dengan amalan-amalannya. Janganlah seorang mukmin merasa aman dengan kebaikan-kebaikan yang ia lakukan. Sehingga dengan sifat ujub tersebut menuntun dia untuk meremehkan orang lain. Sehingga dia berani memvonis bahwasannya si fulan tidak akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Dari mana kita tahu? Apakah kita memiliki ilmu gaib yang ada di sisi Allah Subhanahu wa taala? Bukankah Nabi kita yang mulia mengabarkan bahwasanya di sana ada seorang anak manusia yang semasa hidupnya dia beramal dengan amalan penghuni neraka, sehingga ketika jarak antara dia dengan neraka tinggal satu jengkal, Allah Subhanahu wa taala tetapkan bahwasanya dia termasuk ahlul jannah. Allah berikan dia taufik untuk kembali kepada Allah, untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga dia tutup akhir kehidupannya dengan amal kebaikan, dengan amal ketaatan, dan Allah masukkan dia ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya kata Nabi yang mulia, di sana ada seorang anak manusia yang semasa hidupnya dia beramal dengan amalan penghuni surga, sehingga jarak antara dia dengan surga Allah hanyalah satu jengkal. Namun catatan takdir berbicara lain, sehingga dia tutup akhir kehidupannya dengan dosa dan maksiat, dengan amalan penghuni api neraka, sehingga dia pun masuk ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala, wal iyadzu billah. Maka saudaraku yang Allah muliakan, orang-orang beriman berusaha bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala semaksimal yang bisa dia upayakan. Tapi takwanya, ikhtiarnya, usahanya untuk bertakwa kepada Allah tidak membawa dia kepada sikap ujub, membanggakan amalannya, merasa diri lebih baik daripada orang lain, sehingga berani meremehkan manusia, sekalipun dia adalah pelaku maksiat, sekalipun dia adalah seorang pendosa. Karena bisa jadi Allah Subhanahu wa taala berikan taufik kepada dirinya, sehingga di akhir kehidupannya dia kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia bertaubat dari kelalaiannya, dia beramal dengan amalan ahlul jannah, dan dia pun dimasukkan ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis Abdullah bin Umar, dikeluarkan oleh Al-Imam At-Tabarani di dalam Al-Mu'jamul Awsat dengan sanad yang hasan, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Thalathun muhlikat." Ada 3 perkara yang akan membinasakan seorang hamba. Suhun muta'un, wa hawan muttaba', wa i'jabul mar'i bi nafsihi. Yang pertama kata Nabi adalah kekikiran yang ditaati. Yang kedua adalah hawa nafsu yang diikuti. Dan yang ketiga adalah sikap ujub terhadap kebaikan yang dilakukan oleh seorang hamba. Maka hendaknya seorang mukmin
bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebaik apapun kita berusaha bertakwa kepada Allah, kita tidak pernah mengetahui bahwasanya amalan kita akan sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Amalan kita akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kita punya adalah doa dan harapan agar Allah Subhanahu wa taala berkenan menerima setiap amal yang telah kita usahakan. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa li sairil muslimina wal muslimat min kulli dhanbin wa khati'atin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أيها المسلمون أعزكم الله. Di antara pelajaran yang bisa kita ambil dari kisah yang Nabi sampaikan tentang dua orang Bani Israel tersebut adalah hendaknya seorang mukmin tidak berputus asa dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Sebanyak apapun dosa yang kita miliki, sebanyak apapun kesalahan yang telah kita lakukan, hendaknya seorang mukmin jangan berputus asa dari kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Kita semua pendosa. Kita semua berlumur dosa dan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena itu tabiat seorang anak Adam. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullu bani Adam khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Setiap anak Adam, kata Nabi, senantiasa berbuat kesalahan, senantiasa berbuat kealpaan, berbuat dosa dan maksiat. Dan sebaik-baik orang yang berbuat kesalahan adalah mereka yang senantiasa kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, mengharap rahmat Allah, bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan saudaraku yang Allah muliakan, Al-Imam Ibn Al-Qayyim rahimahullahu taala berkata di dalam kitabnya Madarijus Salikin bahwasannya di antara makar syaitan, di antara tipu daya syaitan terhadap seorang anak Adam adalah menjadikan seorang hamba berputus asa dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ketika dia jatuh dalam kesalahan, ketika dia jatuh dalam perbuatan dosa, syaitan jadikan dia berputus asa dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Padahal kata beliau, keputusasaan seorang hamba dari rahmat Allah Subhanahu wa taala lebih besar dosanya daripada dosa yang dia lakukan. Ketika seorang hamba berputus asa dari rahmat Allah Subhanahu wa taala, maka nilai dosanya di sisi Allah lebih besar daripada dosa yang telah dia lakukan. Karena Allah Subhanahu wa taala mengabarkan, tidak ada orang yang berputus asa dari rahmat Allah kecuali orang-orang yang kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Adapun setiap mukmin, setiap orang yang beriman, sebanyak apapun kesalahan yang dia lakukan, maka dia punya Rabb yang Maha Pemaaf. Dia punya Rabb yang Maha Pengampun. Dan Allah Subhanahu wa taala panggil hamba-hambanya di dalam Al-Qur'anul Karim, "Qul ya ibadi alladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'a. Innahu huwal ghafurur rahim." Kata Allah Subhanahu wa taala, katakan wahai Muhammad, ya ibadi, wahai hamba-hambaku. Saudaraku yang Allah muliakan,
yang Allah panggil di ayat tersebut. Bukan orang yang sedang sujud, bukan orang yang sedang ruku, bukan orang yang sedang beribadah kepada Allah, tapi yang Allah panggil dengan hambanya adalah pelaku maksiat yang kotor dengan dosa dan maksiatnya. Allah masih mengakui mereka sebagai hamba Allah. Allah panggil mereka sebagai hamba-hambaku. Pelaku maksiat dengan maksiatnya, dengan dosanya, Allah akui mereka sebagai hamba-hamba Allah. Allahu Akbar. Betapa besarnya rahmat Allah, betapa besarnya kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Orang tua ketika melihat keburukan anaknya, seringkali dia berucap, engkau bukan anakku. Tidak dianggap orang tua, tidak dianggap anak oleh orang tuanya. Tapi Allah tidak. Sebanyak apapun seorang hamba berbuat kesalahan, dia tetap dipanggil sebagai hamba Allah. Ya ibadi, wahai hamba-hambaku, alladzina asrafu ala anfusihim, yang telah berbuat melampaui batasan terhadap dirinya dengan dosanya, dengan maksiatnya, dengan kelalaiannya, dengan pembangkangannya. La taqnatu min rahmatillah, jangan kalian berputus asa, kata Allah, dari rahmat Allah. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'a, sesungguhnya Allah mengampuni kesalahan kalian semua. Selagi kalian mau kembali kepada Allah, selagi kalian mau bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah enggak peduli kesalahan seorang hamba sebanyak apapun. Kata Allah Subhanahu wa taala dalam hadis qudsi, ya ibadi, law balaghat dhunubuka anana as-sama' thumma astaghfartani ghafartu laka wala ubali. Wahai hambaku, meskipun dosa-dosamu menyentuh langit, saking banyaknya kesalahan seorang hamba, ketika dosamu menyentuh langit, kata Allah, kemudian engkau beristighfar memohon ampun kepadaku, aku ampuni dan aku enggak peduli sebanyak apapun dosa yang kalian lakukan. Maka kewajiban orang-orang beriman, ketika kita jatuh dalam kesalahan, segera kita bangkit. Ketika kita jatuh lagi, bangkit lagi, bertaubat kepada Allah, beristighfar kepada Allah, memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, dan minta diistiqamahkan di atas jalan-jalan ketaatan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita hamba-hamba yang bertakwa kepadanya dengan sebenar-benar ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kita tidak dijadikan sebagai hamba-hamba yang ujub dengan amal kebaikannya, tidak dijadikan sebagai orang yang meremehkan manusia karena dosa dan maksiatnya. Dan Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kita untuk wafat di atas jalan-jalan kebaikan dalam kondisi husnul khatimah. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im ala 'abdika wa nabiyyika Muhammadin wa an khulafaihi rasyidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sairi sahabati Rasulillahi ajma'in wa anna ma'ahum bimannika wa karamika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibu da'wat wa ya qadhiyal hajat. Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik, ya musarrifal qulub sarrif qulubana ala ta'atik. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Allahu akbar, Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله استووا استقيموا واعتدلوا سووا صفوفكم فإن تسوية الصفوف من تمام الصلاة. Diluruskan, dirapatkan safnya. Allahu Akbar. Rabbana wa bihamdik. Wa la ilaha illa anta. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم. اللهم صل على بارك على محمد. اللهم اهدنا. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله. استغفر الله. اللهم